Mmene ndinali pa nyumba nangoona kubwera nthawi imene mmapita sukulu, nde mamunayo kunabwera makolo ake ndi mamuna uja kuti tikwatirane. Nde ine nnakanitsitsa za banjazo, koma anandikakamiza. Nde nditabwera sukulu nangoona meya anga akundiuza kuti ndikupezera mamuna kuti utani, ukwerere naye, ufune usafune. Ineyo ntamva uthenga umenewo sindinalosangalala, chifukwa ndiuza kuti ukapanda kupita banja pakhomo pano sutani, sukhala. Ndenaone kuti pandekha singakwanitse kutani, kukhalapo. Ndenangozivomerezabe kupita kuti. Ndinalibe ifo yokuti munthu imeneyo ankandiuza kuti ndikwerere, ndinali zinthu zoti ine sindinkarani, sindinkafuna. Ineyo ndidabereka ana 12. Nditabereka ana 12 ndidaona kuti zinthu zimandivuta kwambiri. Ndiye mwa mmodzi mwa iyeyu ndidankakamiza kuti akwatiwe chifukwa cha umphawi umene ndinali nawo pakhomopa. Ndiye iyeyo adakwatiradi ali ndi zaka 13. Nali sinakumana naye, koma kunali kuyamba mmene kundiuzone kuti ndinangovomereza kuti ndikwaniritse zimene ankaranizo, ankafunazo, koma sikuti ndinkasangalatsidwa kapena kufuna kuti ndithe kukhala nawo mpakana. Kuti upite ndithu kubanja chifukwa mavuto pakhomo pano sitikwanitsa. Ndiye ine mokakamizidwa ndinakatani, ndinakalowa kubanja ndili ndi zaka 14 years. Panalibe chabwino chimene ndimachiona. Ine chimene ndimasowa ye moyo wanga sanakwatire, ndimasowa dzovala. Then takwatira anapeza kuti chokudya chijabe chikutanibe, chikusowabe. Mubanja mwakemo amangomumenya, kumugoneka panja. Ndikamva kupwereka kwambiri ifo ya zimene amandichita mamunayo. Monga ino chichepere, chakudya upange maganyu kuti upeze chakudya, sopo avute. Ndiye ndaona kuti banja. Apakhomo panga ndidaona kuti akakwatira iyeyu zinthu zindiyendera. Ineyo ndidadzazindikira kuti ndamulakwira mwana wanga. Sindimadziwa kuti zinthu zili ngati mmene zinalilimo. Nditayenda nkuona kuti ana ambiri ang'onoang'ono a 13 years, 14 years ali ndi wana ku mbuyo kwawo, kwafunsa pamene ana kuti aya anawa ndi athu. Then kukhala pansi kuganiza kuti kumene ndikhale mfumu yomalamulira ana ngati amenewa. Ndiye tiyeni tigwire ntchito kuthandiza wanawo kuti apite ku sukulu, komanso pasakhala maukwati a ana achichepere. Tonsefe tikugwira ntchito pamodzi kutengera ntchito iyi sinagwirika ndi munthu mmodzi, yagwirika ndi anthu onse aja anene naja, mafumu azipembedzo, komanso ngakhale akagi, maudindo a mother group. Community itaona kuti pa sukulu pafunika komiti ya jene ya mother group, anabwera ndi maganizo kuti asankhe ma mother group kuti tizikhala kuti tikuthandizana nawo poyenda m'mamidzimu. Mayi wachinsinsi amakhala ngati pamadzi apo anthu akamajika, nde pamakambidwa nkhani pamene paja, mwana wakuti akwatira mwana wa uje zatani, ayi mwanayo ngwang'ono wang'ono, eyo chabwino, nkuzungulira paseli nkukamubereka wina foni, nkuayimbira agogo, agogo kunoko ine ndinali malo akuti akuti. Nde pamenepo tikamva kuti mwana wakwatira ali wachichepere, nkutengana nawo, nkutipatsa chilolezi, nkupita pakhomo pawo, nkukakamba nawo makolo ake, waunikira ubwino wa sukulu. Tsopano afumu atamva zimenezi anabwera kuti adzathetsa ukwati wathu. Eyo ngati mafumu tikuyenera kukhala ndi udindo wothetsa ukwati wa wana, chifukwa chakunena kuti atabwera kudzathetsa ukwati wathu afumu sizidatheke. Kunabwera gulupu chimodzimodzi kuti adzathetsa ukwati, mpira kwa makolo anga ndanani kuti Ineyo ngati gulupu huwa udindo wanga ngowa osagonjera ayi, kuti mpaka na timvetse kuti ana awo adzilimbikira ndithu sukulu, kuti amene sangamvere ndi ameneyo ndimupititsa kwa senior chief Kachindamoto. Posakhalitsa unatulukira ati ee. Ndakabwera kwa ino dzandiuza, ndimatengana ndi makomiti anga onse aja a child protection, community policing, mafumuwo komanso magulupu, timapita kumene kuja. Sitimaloleza ukwati wa ana achichepere, ndiye tifuna kuthetsa ukwati tsiku lero lino, iwe ubwerere sukulu. Ndiye pakali pano wina afuna asafune, Maukwati umene watani watha. Awo president anavomereza kusayinira bili imene kuti sitikulola kuti ana akhale osaphunzira zaka 18 kupita pansi ayi, koma 18 above chabwino. Patabwera malamulo ngati amene wationa ngati zinthu zikusintha fa ambiri azindikana kuti kukwatira adakala ana ang'ono si zabwino, koma apitize sukulu. Udindo wanga wokulimbikitsa makolo poyamba. Namwali amene mwabweretsayi kunafunika kunena kuti tiyambe taona kaye pepala lake la kuchipatala. Ndakatipatsire kuona kuti zaka zake nzochepa, timauza kuti basi sakwatireni swayi. Mbiri ifuka kugwira ntchito moyenerera kuti mwana wina aliyense padakali panopo mtima wake akuganiza za kusukulu basi. Moyo wanga titachoka kubanja kubwera ku sukulu naona kuti wasintha kwa nthawi imeneyo, koma ntapeza mwayo ndibweretsa sukulu naona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali. Ndalowa moyo oyinyamala ori ndithu kumadzisamalira bwinobwino, komanso azizanga ndimati ndikakhala nawo ndimatha kuwapatsa uphungu owauza ndi imeneneyo ndakumana nazo, ndi cholinga choti iwo aja asadzipangenso ngati zimene ndinapanga inezi, akhale ndi moyo wopitanso kuti ku sukulu. Ndipo panopa ndimafuna ineyo mtsogolo muno nditadzamaliza sukulu ndidzapange za unesini. Ndiponso mafuna kuti nkaphunzira mtsogolomu ndidzakhale mwina ndidzakhala mtolankhani wa mayiko akunja. Eya, ntchito imene ndimene ndimayilakalaka moyo wanga. Zinthu zosadodometsa zosangalatsa ndithu m'mudzimo kuti tsogolo lathu la ana athu, tsogolo la malawi athu ndi limeneli. Mpakana ndipite ndithu niwomboleko ano ngati ngakhale wanawo amandinena nawo onu wake kuti si wanu ayi, pamakhala zinthu zopsinda ngati mayunifomu chiyani. Zimenezo zimenenso ife zatipatsa mangolomera kwambiri. Ndetu upempha kuti mapurezidenti onse dziko lapansi lino tipange ndithu zinthu zofanana, cholinga kuti dziko lapansi likhale lotsogola. Fa Mulungu polilenga dziko limene adalenga kuti anthu ife tikhale osangalala womasuka. Kusangalalako ndi maphunziro, munthu akaphunzira. Fa pamene waphunzitsa mtsikana ndiye utaphunzitsa dera lako lonse komanso dziko lonse la Malawi.